Ok, nyob zoo tag nrho peb ib tsoom Hmoob sawv daws yom, hnub no kuv yuav rov qab coj peb los tham txog qhov xov xwm hais txog ntawm ib niam tub Hmoob uas coj tus me nyuam tub muaj hnub nyoog li ntawm 7 xyoo tuaj nce muag nyob rau tab laj Huas Nas lub moos Nab Npab, khuem Luav Vas no yom. Xws li nyob rau lub tim 20 ntawd tus poj niam no tau coj tus me nyuam no tuaj muag rau hauv tab laj tuaj nce muag rau cov me qab lawm. Vim hais tias nws tau ntsib txoj kev txom nyem uas nws yog ib tug neeg txom nyem tsis xam maj yuav khwv tau rau tus me nyuam noj thiab uas nws xav muab muag tais rau lwm tus uas cov neeg muaj nyiaj kom lawv coj tus me nyuam mus tu no yom. Yog li ntawd lawv thiaj li tau nug nws hais tias nws xav muag nws tus me nyuam tus nqi li cas. Nws thiaj li tau teb lawv hais tias nws xav muag li ntawm 10 lab kib ntawd yom, thiaj li ua rau uas lawv post rau hauv Facebook ua rau muaj coob leej ntau tus tau vij phaj vij cas mus rau ntau yam thiab hais txog uas qhov uas leej niam tau ua li no yog ib yam txhaum cai. Ho qee leej los kuj tau hais tias ua li ntawm tus leej niam ua li no yog kam qab maj ntuj lawm, yog ib yam uas tsis raug kev cai nyob rau peb teb chaws Los Tsuas no thiab. Tab sis mas nyob rau tus leej niam lub zeem muag kuj tsis tau xav hais tias yuav muab yus tus me nyuam coj mus muag noj li no li, tab sis vim tib qho kev txom nyem thiab vim tib qho hais tias tsis muaj kev tawm lawm, yog li ntawd leej niam thiaj li tau muab tus me nyuam coj tuaj muag no saib puas ntsib tej neeg siab zoo es coj tus me nyuam mus tu saib lub neej tom ntej ho puas yuav zoo. Yog li ntawd tus leej niam thiaj li tau txiav txim siab coj tus me nyuam tuaj nce muag li no. Xws li ntawm qhov clip no yom, qhov clip yuav los rov qab no yog qhov clip uas leej niam coj tuaj muag. Bây giờ có hai chục lạng. Hai lạng. 10 lạng. 10 lạng วะ 10 lạng วะ หรือว่า 4 lạng วะ 10 lạng. ຕາອີ່ຕົນຂະໜາດເນາະ ເດັກນ້ອຍກຳລັງໜ້າຮັກ ອາຍຸ 7 ປີ ແມ່ມາຊອກຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດບ້ານຫົວນາ ເມືອງນ້ຳບາກ ແຂວງຫຼວງພະບາງ ເປັນຕາອີ່ຕົນເນາະແທ້ວ່າ ຜູ້ນີ້ເປັນແມ່ຜູ້ນີ້ນະ ພໍ່ມັນເດ້ ພໍ່ມັນບໍ່ມີນະ. ຜ່ານມາມັນໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່? ບໍ່ເຂົ້າ ບໍ່ທັນເຂົ້າໂຮງຮຽນຈັກເທື່ອ. ໂອ້ ຮະ ມັນບໍ່ມີພໍ່ນະ. ພໍ່ມັນເດ້ຊັ້ນນະ ບໍ່ ມັນມີພໍ່ບໍ່? ບໍ່ມີ ພໍ່ມັນໄປສະເດີ ບໍ່ມີພໍ່ເນາະ. ເອົາ ຜູ້ໃດສົນໃຈທັກມາໄດ້ເດີ ຍັງຮ້ອນໆສົດໆຢູ່ເດ້ນີ້ນະ ຢູ່ບ້ານຫົວນານີ້. Tom qab ntawd thiaj tau muaj neeg ceeb mus rau cov naj thib lawv thiaj li tau nqis tuaj kuj xoj. Yog li ntawd thaum uas lawv tuaj kuj xoj ntawd nws yeej muaj qhov tseeb li cov uas neeg ceeb tuaj thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li tau coj tus poj niam Hmoob no thiab tus me nyuam tub Hmoob no coj pais, coj mus xwb xuam tom hoob kas lawm. Yog li ntawd tom qab uas lawv coj mus xwb xuam tas lawv pom tau tias nws yeej muaj qhov tseeb tshaj plaws li. Yog li ntawd thiaj li tau paub qhov tseeb hais tias tus poj niam no lub npe hu ua Ntxawm Xyooj, hnub nyoog 29 xyoos, yog ib tug poj niam Hmoob nyob rau lub zos Phu Kub, moos Nab Npab, xeev Luam Phab Npas no. Ho tus txiv lub npe hu ua Txos Vwj, hnub nyoog 30 xyoo, yog ib tug Hmoob thiab nyob rau lub zos Phu Kub no. Nkawd ob leeg kuj tau muaj ob tug me nyuam ua ke. Xws li tus hlob muaj lub npe hu ua tias Xyooj Pov Vwj, muaj hnub nyoog li ntawm 7 xyoos, ho tus yau kuj yog ib tug ntxhais uas lawv kuj tsis tau rau npe no thiab. Tiam sis mas nkawd niam nkawd txiv kuj puav leej sib nrauj tag tau plaub lub xyoos no lawm. Yog li ntawd tus niam thiaj li tau coj tus tub no coj tuaj muag li ntawm qhov peb pom qhov no. Tom qab ntawd tub ceev xwm thiaj li tau tso xov mus rau tus poj niam no nws cov txheeb ze nyob rau pem zos los txog kiag lub sij hawm 12 teev nyob rau thaum tav su ntawd, thiaj li tau muaj ib tug txheeb ze lub npe hu ua Yeej Koob Xyooj, hnub nyoog 35 xyoos, nyob rau lub zos Huam Nas, tau tuaj lees thiab tau tuaj coj nkawd ib niam tub rov qab mus tsev lawm.